Bonsoir les amis Facebook. Bonsoir l'île Maurice. E kontan de vous retrouver. Zordi nou mardi le 24 septembre 2024. Hein? Sa politik la, en ce moment, c'est un kakabrouye, kouma nou dir an kreol, e bien malin, se li ki kapav retrouv li dan sa menol la. Alor, kifer enn kakabrouye, anou fer enn eta de sitiasion, hein, a probableman 2 mwa de lezeleksión zeneral. Nou get enn kou ki pozision a se zour, hein, azordi, mardi 24 desam. Alor, anou koumans par misie Ashok Soobon, avek so Rezistans ek Alternativ, an ki tou dimoun ti trouv enn espes de model de parti politik, avek bann lide, et cetera. Alor, misie Ashok Soobon, inn al zwenn, li finn retrouv so fami. Pa mwa ki dir sa, limem li dir sa lor Lestrad Triolet, dimans, li retrouv so fami. Alor, so fami, se Parti Travayis, MMM, Parti Travayis, parski bann Anquetil, Rosemont, et cetera, zot tou konn sa zistwar la. E Sir Seewoosagur Ramgoolam, se te enn tipe so fami. Epi ti ena so fami MMM, li ti enn ex-MMM. Donk, bann lider, inn ni lamanifestasion. Anfin, siro mem pe pase, tousala pou zistifie so larive dan Lalians Sanzman de Ramgoolam, e du tandem Ramgoolam-Bérenger, e answit, e pou zistifie so prezans lor lestrad dimans. Alor, donk, li pe gargariz li du mauricianisme, hein, misie Ashok Soobon, e alor ki li pe alie li avek le Parti Travayis, ki est la pierre angulaire de la libanizasion du pays. Hein? Nou tou kone Parti Travayis e lor so bann zafer, 4 a 14, kast, sipa ki komeraz la. Zordi ki pe vinn koz sa, me depi lindepandans ziska zordi, gran beze, 58 an. Right. Alor donk, nou pa koz Bérenger, le père du communalisme scientifique, que la presse a qualifié. Donk, Ashok Soobon pou vinn kre le mauricianisme avek sa de la. Be, li vini avek enn desizion pou sanz Parti Travayis ek MMM, e le de, hein, e pou fer zot vinn enn Rezistans ek Alternativ, version 3.0. Hein? Alor donk, letan nou gete, e kifer mo pe dir sa, parski kifer li pe brandi so program, se sa program la ki Lalians Sanzman pou mete. Alor ki nou pe atann program Parti Travayis MMM depi 2020. Tou le semenn, li pe prodwir program mem. So lalians inn gagn tan kase, Lalians Lespwar. Enn dan so bann mantor de program inn kite, inn ale, Xavier Duval. Li ankor pe prepar program mem, li ankor pe mete, li ankor pe vini lot semenn mem. Right? Donk, se program REA, right, ki de tier program inn fini aprouve, right, ki efektivman pou program Lalians Sanzman. Mo ti a voule trouv sa, tel ki mo konn Ramgoolam ek Bérenger. Anfin, nou pa perdi lespwar, nou gete. Right? Alor, li pou kre mauricianisme avek sa de baron du communalisme la. E anplis, li pe exize ki fale ki Kugan Parapen vinn kandida, gagn so tiket. Alor, ce sont des conditions à peine voilées, koumadir, si pa pou ena sa, sa semenn la, pena lalians. Abe nou pou gete, hein? Mintnan, sa mauricianisme la, misie Ashok Soobon, hein, inpe doute, hein, parski kifer, ou trwa kandida ki ou pe mete la, misie Soobon, madam Thannoo, e probableman avek Kugan, se pa enn exanp de mauricianisme. Mem si zot anprin d'enn mauricianisme debordan, ki nou pankor trouve ziska ler, e donk, dan lasitiasion politik aktiel, piske ou pe rant on board avek le sistem egzistan, avek bann parti dinozour egzistan, labou, se pa lamar, se pa ki kouyonad, right? Donk, valer di zour, ou trwa kandida la, ikonpri ou, ne sertennman pa enn vitrinn di morisianism. Nou pou gagn lokazion revinn lor la, misie Soubron. Hein? Ale, rat, pa fer nanye. Alor donk, e vinn par laswit, nou les misie Soubron, nou pou gagn lokazion revini kouma li pou terminn so dernie rankont pou sign kontra avek Parti Travayis. Fer mwa rapel kontra avek misie Parti Travayis, MMM avek misie Dulloo, e kontra ki ti pou signe avek Bruno Lorette apre manifestasion, se zame deux sans trois. On verra. Maintenant, allons parler de José Motte. Hein, José Motte, 100% citoyen à l'époque, et l'auteur, défenseur de Affirmative Action dans la commission contre la discrimination raciale à l'ONU. Et donc, misie José Motte, maintenant dan LPM, Linion Pep Morisien, Linion Moris, zordi, avek pou lider Nando Bodha, José Motte, li pe refiz so tike. Ale, non, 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 li pa pe kit so parti, li pe refiz so tike. Enn tipe kouma dir Hurdoyal, right? Li pa pe kit so parti, me li kit so fonksion ministeriel. Ki ou pe koze, José? Vie mo zan rir. Vie mo zan rir. Hein? Alor donk, zordi, lasitiasion koumsa. Li pe kit so fami, hein, par rapor a Ashok Jugnauth ki pe dekouver, retrouv so fami, José Motte, li pe pran laport dousman, dousman, probableman li pou kit so fami, pa ankor kone, pli tar nou pou tann sa. Donk, enn pe trouv so fami, lot pe kit so fami. Deza la mem, se enn kaka brouye. Hein? Alor, ver ki destinasion, nou pa pou tarde pou kone. Hein? Alor, an fin de kont, se kwa sa? Hein? Se pou fer diversion. Hein? Pou distrer lapopilasion, fann kaka partou, lerla, be, dernie ler, to nek trouv enn nek vini, nek sorti dan peloton, nek galoupe, nek ale, tou dimoun inn be dan dekouyone, right, bizin pran sa mem. Right? Alor, apre li, nou koz Linion Moris la mem. Linion Moris avek so Bodha, hein, an disgras, hein, dan sa zafer 8 miliar la. Nou pou tande ladan la kisannla ki ti deryer Soodhun pou so terin a Grand Baie, avek terin so garson a Grand Baie, avek 8 miliar. Hein? Ah, tousala pou sorti pou eleksion la. Anfin, nou pa antisipe, hein? Me pou lemoman, parti la pe koumans disloke. Se exakteman seki mo ti pe dir depi 2023, 22, 23. Hein? Ki ti pou arive. Alor, pou lemoman, nou trouv zordi, bann fam Linion Moris pe fer bann manifestasion bidon divan parlman, pe reklam bann zistwar à dormir debout. Alor, il faut bien qu'ils existent, hein? Alor donk, ala ou e randi Linion Moris, enn parti ki sipoze extra-parlimanter, ki sipoze pran larelev. Letan nou azout li, nou azout José Motte avek Ashok Soobron de Rezistans ek Alternativ, on a fini de voir que le caca commence à brouiller vremem inpe partou. Hein? Alor, vinn set fwa la, le PMSD. Hein? Misie, le PMSD, du tandem Xavier-Luc Duval avek Adrien Duval. Celui-là, li, comme dirait Gaëtan Duval limem, li vinn enn pizon vwayazer. Fek rantre. E dan li rantre, kostim, kravat, li pe fer inogirasion dan salon, kouma apel sa, vitrinn Toyota. Pa tro trouve ki sa. Desideman, sa pti la, li pa fer nanye. Right? Bon, sa fer parti du jeu, mo prezime. Right? Me sa fer parti de seki ena dan menol la osi. Right? Alor, li pe fer sa, right? Se tou seki inn trouve bon a fer, et cetera. Alor, alor ki papi, Right? Garson papi pe koup riban dan Toyota, e papi, li pe fer remake le salon de la maison et du jardin de Sir Gaëtan Duval dan enn semenn. Motis bous kouzi, disparet de la sitiasion, e li pou al fer salon e du jardin, e ankor enn fwa, avek la reisit du 1er me, be, inpe normal ki li remet sa. E tou zis ki nou pa gagn pou 31 desam avek tou so bann blue boy, avek drapo, balon, avek, kouma apele, salmitang, e tou sa la. Anfin, vwala de kwa, pou le moman, ou pa kapav koz PMSD la, pa tann li, pa trouv li, et cetera. Tou seki pe pase dan pei la, nanye pou fer. Li finn dres so lili, li pe anvi dormi bien. Bonn nwi, misie Duval. Lafami Duval, parski zot dormi an fami, zot. Hein? Ok. Mintnan vinn Reform Party. Reform Party. Yap, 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 toulezour, ti lor tou radio, ti pe vini, pe tir lafime dan lizie dimoun, e lanvwaye de Krishna, le sipa ki Sudarsan de sipa ki, hein? Depi kelke tan, pa tann li ditou, linn disparet lor map. Hein? Ziska yer. Ki'nn arive yer? Yer, linn repran so manto davoka, li pe al defann Super Cash Back Gold, hein, 300 dimoun, mo prezime pou vinn, si zafer la pas vit avan eleksion, li gagn so kes, li gagn 300 azan. Pa mal, pa mal kom kalkil osi. Hein? Alor, li finn disparet, so palfrenie, Géraldine, disparet osi, Reform Party pa tann ditou, hein? Sou pretex ki radio pa invit zot, ou sipa ki kouyonad, alor, donk, pena. Alor, letan ou get tou sa la, hein? Ou trouve letan ou pran baton, sa ou tourn dan menol la koumsa, hein? Zafer la brouye, hein? Detanzantan ou trouv enn boul ki mont a la sirfas, Reform Party, epi bann la nek tourn baton la, nek rezet li ladan. Hein? Tou sa sinema la pena. Swivi zis deryer, se lot la la, kouma li apele? E An Avan Moris. Bel tam-tam ti pe fer, dayer, zot toulede ti pou ansam dan lalians, pa kone ki'nn arive, enn ti tronp so kamwad, enn ti dormi ar sipa Parti Travayis, sipa ti dir lot la la, ti ena enn partouz ki pa kone kouma sa inn fini, hein? An Avan Moris avek mo kamarad Patrick Bellecourt. Ki li pe fer? Hein? Detanzantan, li pe paret, li pe fer enn educ tour dan Barkly, dan Rose Hill, dan Plaisance, dan Trèfles, hein? Al get par isi enn terin ki bann la finn met ros lor la. Enn lot, enn misie pe plengne, dilo pe pas dan so lakour, pe sot lot kote, quelque chose d'exceptionnel dan Moris depi kelke zane. Hein? E tou seki pe pase, tou se boulversman, pa ladan. Alor, Patrick Bellecourt finn disparet. Li, so parti pli beze ankor. Nou trouv enn madam, madam, kouma li apele sa madam la? Ayo, mo bliye, madam Robert. Hein? Pe mars marse dan ena de mwa, pa konn ditou ki pe arive. Hein? Se lapolitik, lapolitik 2.0, 3.0. Hein? Nou pa atard nou lor la, biento kifer nou pou gagn nouvel misie An Avan Moris, Patrick Bellecourt, hein? Ti koz bien, ti koz for, ti koz tam-tam bien, me aster, motis bous kouzi. Hein? Taler nou nek pou tann dan menol, nek gete zot. Hein? E mintnan vinn nou fame, nou Bruno Lorette nasional. Hein, Bruno. Hein? Bruno finn defaloute. Bien sa, Bruno. Hein? E laspe kokil, hein? Finn dekredibiliz li net dan tou so dosie lor Wakasio. Hein? Fini net, pwin par pwin, tou seki Bruno ti mete lor lekran zean, tou so bann zistwar lor ladrog lor Wakasio, tou so bann zafer lor lanket, tou so zafer lamone, kapitenn bato e marin, et cetera. ASP Kokil, ki'nn pran so retret, li vinn lor radio, hein, finn desann Bruno net. Enn argiman napa ti ni dibout dan tou seki Bruno finn fane depi lafer Wakasio an 2020. Hein? Ainsi, le match Bruno Lorette avek zafer Wakasio finn degringole, ki li kargezon ladrog finn koule avek bato la, ki li, sipa ki misie intel ti abor, sipa kisannla, enn fer fout, nanye napa ti ni dibout. Bruno Lorette bizin reget so kopi. Après avoir essuyé cette claque magistrale avec Linspek Koki lor radio la dernier fwa, hein, le vwala ki li revini avek dosie Ramano, noter. Hein? Sa ki Morisien bizin la, nouvo Moris, One Moris, hein? E Ramano, noter, finn bez kas, finn fer gagn sipa ki kas, sipa ki kouyonad, hein? Li sign papie, finn sign sek, hein? Pe kas enn gran pake. Dan sa period la, alor ki Morisien pe kone kouma li pou fer, ki swa ki li pou fer, ki pou arive prosenn 5 an, nou sousi prioriter la pou nou, Ramano. Mo'nn fatige dir Bruno. Si li pa lage, li'nn pas so lavi la, sa 4 an la, depi 2020, hein, lager ar lapolis, ar CCID, ar komiser polis, ar sa kouyonad la, kouma apele, e lanket lor sipa ki, sipa kwa la, ti mama ti ena tel nimero loto, ti mama ti ena tel nimero loto, nou pas nou lavi ar sa. Hein? 4 an. Nou pa finn fer enn fer fout pou prevwar le prosin gouvernman. Anou fer prosin gouvernman avek enn stati Ramano, ki mo pou dir twa? An atandan, mo aprann ki li tonbe dan lebra di Segner, ainsi soit-il, amen, aleluya. Hein? Alor donk, to trouve kouma menol la pe ranpli, pe deborde ofiramezir nou avanse. Mintnan, ena de trwa ti parti ki finn sorti, inn pouse, right? Ena enn parti apel ENE, mo'nn bliy so definision, enn tip ki sort de nulle part, avek enn bon franse ala Steven Obeegadoo, e li pe vann so parti, nou pa tro kone kouma sa pou deroule, hein? Li'nn sorti, mo krwar li vinn lor radio ou resaman. Akonpagne de enn lot ti parti, Mouvement pour la vérité et la justice, hein? On verra bien qu'est-ce que tout ça va donner. Le parti ki fek forme, Benoît Henry, le tandem Benoît Henry, Brice Mohan, de tanzantan, trouv enn ti fraz lor Facebook, hein, e zot apel sa enn kanpagn elektoral, zot pou al pran gouvernman demin. Mo pou dir zot, hein. Vient clôturer le lot, e an atandan ke parti malin se manifeste, e ki nou antann dir le PKM ki, paraît-il, a été vendu au PMSD et renaît kouma le phénix, hein, nou trouv Idéal Démocrate avek so lider, so sel manm ankor, kouma li apele, Géraldine Hennequin-Julia, de temps à autre, fer enn ti sorti, enn tipe kouma le parapli kan il pleut. Alor donk, voilà le caca brouillé de la politique actuellement. Hein? Sa, se sa bann ki pou pran larelev, e kouma dire Ashok Subron, apartir de mintnan, nou pa pou bour li deor. BLD finn efase. La, par desizion, par regulation de Ashok Subron, mintnan nou dir FLD. Nou fou li deor. Nou pa dir bour li deor, hein? Pli zame sa. Mintnan, nou fou li deor. Ah, li, se Pravin, parski li travers lalign rouz. Boukou lalign rouz. Right? Alor, par rapor a sa bann la ki pou al form gouvernman la. Right? Mari gouvernman pou ena. Sanzman, riptir, e gran beze, morisianism, bann la la. Right? E an atandan, nou res MSM avek so Pravind Jugnauth. Letan tou sa mikmak menol la pe deborde laba, kaka pe brouye dan menol, et cetera. Hein? Pravind inn adopte lasanson de Owen Gaspar. Zot konn li? Zot pa konn piti la? Owen Gaspar. Al rod li lor TikTok. Li ena enn sante ki apel Koze, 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 koz mo koze. Right? Pravind dan tou so latitid, li pa pe fer nanye dot, li pe distribie kas, li pe distribie feel good factor, li pe distribie sosiokiltirel, larelizion, li pe monte mem, li pe ale, li pe pilote mem. Hein? Li'nn adopte lasanson de Owen Gaspar, dir zot koze, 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 mo bien pis ar zot. Voilà où on est rendu à un mois des élections. E Sesel, pa sa espes manifestasion bidon ki Lalians Sanzman, le trio, kouma apele? Parti Travayis, MMM, MD de Nouvo Demokrat de Richard Duval, le pseudo-manifestasion zot pe fer a Malherbe tanto la, e ki'nn fini dan stasion lapolis, o koule, mo tann dir, hein, e ki pou sanz ladonn. Avek sa ki zot pou fer gouvernman. Kamarad, zot ti a dir mwa, mwa enn tiatwa. Non, get kakabrouye la ki pe fer. Right? Zot a trouve ki kiksoz nou kapav dir, right, an faver de sa grap ki mo'nn site la. Dir mwa enn kou zot mem. Apar bann koler lafis, bann dan kwin laboutik, dan kwin lakrwaze, bann vilger personaz, e ki koz kek gramatin ziska tanto, bann inkondisionel, bann roder bout, hein, ki trouv tou seki pe fer sa lopozision la, hein, se sa ki pou sanz Moris pou amenn laba, hein, e evantielman, nou mem kapav dir ki sa ki pou bez Pravind Jugnauth deor, hein, abe zot pou bizin lev boner. Hein? Nou ena linpresion ki lopozision pe fer tou, hein, pou ki Pravind Jugnauth revini. Mo pa fer nanye ladan mwa. Hein? Si zot ti fer kiksoz ki vremem nou ti kapav avanse, be, mo ti mem premie ti pou vini pou fer enn video lor 1, 2, 3, 4, 5, 6, ki, ala la, aster la zafer la pou leve, me pa kapav. Pena. Hein? To pe gele akoz pri finn ogmante, to pe dir sesi. Sa, depi 2019, nou pe vini ar gele mem. Tandem Parti Travayis, MMM pe fer program depi 2020. Ziska zordi, ti ena de trwa makadam ki nou pou reye, la fer invant enn bel montagn, ziska zordi, kouyonad program la pankor sorti. Ale, ann atann nou gete. Premie epizod ki nou pou tande la, se sa zafer Rezistans ek Alternativ la. Li pe al pran posesion, MMM, Parti Travayis, so program, trwa kar finn aprouve, so bann kandida ki kondisionel ki lalians la pou fer ar zot, li, se lom ki va venir probableman kalif a la plas di kalif dan Lalians Lespwar. Mo ti a'nn kontan. Mo'nn deza dir zot, mwa, mo enn siporter invetere de Rezistans ek Alternativ. Depi sipa konbien lane. Hein? Me malerezman, hein, kouma li dir limem, dan listwar di mond, an Afrik di Sid, hein, tou bann dimoun ki ti ena lide diferan finn rasanble pou zet apartheid. Donk, sa ki li pe fer, li, avek sa menol ranpli la, ki kaka pe broye ladan, ziska nepli kone. Faites des commentaires décents. E pa lapenn d'inzirie, d'insilte ki ki se swa. Nek ena pran sa, al reflesi. Ki sa bann parti la, al reflesi osi. Hein? Mo dimann mwa kisannla ki reflesi, sa bann kouyon la. Hein? Zot pa trouve ki zot pe fer. Ni laba, ni labou, zordi pe aval labou, pe aval lamor. Hein? Biento nou pou trouve. Partaz lavideo pou ke le pli gran nonb kapav gagn li, al reflesi lor lasitiasion. Ki sa kaka brouye ki pe fer avan eleksion la pou detourn latansion tou dimoun, pou met zot divan enn fe akonpli, alafin, to pou bizin vot swa sa, swa sa, seki to finn fer an 2014, to pou refer an 2024, seki to finn fer an 2019, to pou refer anba lao kouma to ti fer an 2014. Si pena liniversite kouyon dan sa pei la, mo sanz mo nom. Bonne fin de soirée à tout le monde.